Lah panjang ka lagu iko diagiah kandak saketek surang, diagiah pulo kandak dari Dacan, lagunyo Condong Mato Ka Nan Rancak. Indak ceria bana, kadang-kadang mok, kadang-kadang mok. Kadang-kadang mok. Condong mato. Condong mato. Condong mato ni lancak. Nak barapo tu? Condonglah mato ka nan rancak. Tangkes tu jalan dah bana ni. abih samba ndak lamak. Tapi duit, desa duit Nopi si M. Yo, Yen. Duit jo Nopi. Ndak, ndak pernah. Ndak pernah ini, M. Ah, iyalah. Iyo. Sabalun lagu ko dibawakan dulu, dibacoan undangan bagurau samalam suntuak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyo, salam-salam kapado pagurau nan hadir kasadolahnyo di malam kini, ketek indak tasabuik namo, gadang indak taimbuan gala, dapek salam dari kami kasadolahnyo. Iyo, dibacoan undangan bagurau bisuak malam nan batampek di tampek lapiak Pak Kadai Gawang. Nan ka badendang, Delta dari Tanjuang Bingkuang, Ica dari Muaro Paneh, Werdani dari Kuncia, Niki dari Cupak, nan ka basaluang Rusli, nan ka bakibor Oyon. Jadi tukang oyaknyo lansuang Delta sakali jadi. Iyo jauah mintak dijalang, ampia mintak dituruik. Iyo kadatangan dunsanak kasadolahnyo kami harapkan pado bisuak malam di Gawang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan ni dah. Mari ni dah. Karateh ni dah. Karateh ni dah. Dah pitih dah karateh. Apo? Aduh. Udah. Tunggu dulu. Iyo, rek lungga ke, ha? Iyo.